Nehemiah 8 laga 10 ami khan purise koile tate koi kena ase, "The joy of the Lord is my strength." Ishwar laga anand hi ami laga takot ase koise de. Na? Ishwar khushi pa laga hi ami khan laga takot ase koise. Ekdam deep ase de, etu kotha ke ami khan bhal para bujise koile. Ishwar laga anand hi ami khan laga takot ase koise. Kunba manu khan nimite to tahan laga takot to kote ase koile, tahan la poisa te ase to. Na? Ami logote poisa ase. Na? Kunba nimite to poisa hi tai laga takot ase. Kunba manu khan nimite to hoile tahan laga power, na? Tahan laga position, moi to dangor manu ase, na? Utu hi tahan laga takot hoi jai. Aru kunba manu khan nimite to hoile tai khan laga dimag, tahan laga intellect, na? Tahan laga skills hi tahan laga takot hoi jai. Hoile bi Bible para ki koi ase? As a Christian, apuni aru moi laga takot tu ki hobo lage koile, the joy of the Lord. Ami khan laga takot tu poisa nohoi, ami khan laga dimag bi nohoi, ami khan laga education bi nohoi, ami khan laga degree bi nohoi. Ami khan laga takot tu hoile ami khan laga building nohoi, ami khan laga property nohoi. Ami khan laga takot tu ki ase koile, Ishwar laga anand ase. To jite Bible para koi ase ki Ishwar laga anand hi ami khan laga takot ase koise koile tu, ami khan Ishwar laga joy ke bisari bole tu kiman bi important ase, that means. Na? Ishwar ke ki kotha parai anand kure, Ishwar ke ki kotha parai rejoice ane, utu kotha ke bujibole kiman bi importance ase. Bishi komti Christian khan hi ase, juntu hoile Ishwar laga anand ke hi tai khan laga anand banai. Bishi komti Christian khan hi ase, Ishwar khushi paha hi moi laga khushi ase koa laga Christian khan to bishi komti ase. Ishwar khushi paile bi napaile bi, moi to khushi thakibo lage koa laga Christian khan to bishi ase. Hoile bi, Ishwar kinte khushi pai, moi bi itu hi khushi pai koa laga Christian khan to bishi komti ase. To itu nimite jite ami khan Ishwar laga anand ke ami khan laga takot banai na, ami khan to hoile Ishwar logote rejoice kuribo de. What brings joy to God? Ishwar ke tu ki kotha para hi anand diye? Na? Ki kotha para hi Ishwar laga mon te tu hoile joy ane? Ami khan most of the time tu hoile moi laga mon ke ki para khushi kuri dibo na koi kena ami khan bisari thake to kisim, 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 kisim. But only few people Ishwar laga mon ke tu ki para khushi kure na koi kena bisara manu tu bishi komti ase de. Hoile bi utu to ami khan hobo lage. Jesus para ki koise ki moi to hoile moi laga ichha pura kuribole nimite ahia laga nohoi, moi to Baba laga ichha pura kuribole nimite ahia laga ase. That should be our goal. Ishwar laga ichha hi ami khan la jibon te pura kuria lagai ami khan laga maksad hobo lage. Titia Ishwar to hoile anand hoi. Titia tai laga mon te ami khan anand anibole pare. Kinika kuri kena ami khan Ishwar la mon te anand anibo pare? Number one, tai laga morom ke accept kuri kena. Ami khan Jeremiah 31 laga 3 purise koile tate likhi kena ase, "I have loved you with an everlasting love," koi kena ase de. Moi to hoile apuni ke anant laga morom pura apuni ke moi morom kuri kena ase koise de. Na? Ishwar para eneka koa nai, moi to flesh laga morom kurise bi koa nai de. Ki koise? Everlasting. Everlasting matlab ketia bi khotom nohobole laga morom pura moi apuni ke morom kuri kena ase koise de. Dunia laga morom to hoile temporary ase. Aji apuni ke "I love you" koa manu kali jai kena "I hate you" kobole time nalagibo. Na? Aji apuni ke moi morom kure koa laga manu kali apuni ke charibole time nalagibo. Hoile bi Ishwar laga morom pura ki koi ase koile, moi to apuni ke anant laga morom kurise. Ketia bi khotom nohobo laga morom. Eternity laga, everlasting laga morom koi ase de ifane. See, Ishwar pura to hoile na, ami khan ke tai laga usor te kile anise? Ami khan deserve kuri nimite ana laga nohoi to. Apuni to kiba ekta bhal kam kuri dise aru Ishwar khushi hoi kena apuni ke tai laga usor te ana laga nohoi de. Ami khan bhal kam kuria nimite, ami khan tithe bishi dia nimite, ami khan offering ana nimite, fasting bishi boa nimite, pratna bishi kura nimite, Ishwar pura ami khan ke bacha laga nohoi de. Ami khan jeneka pap te thakise, eneka pap te hi Ishwar pura to hoile ami khan ke morom kurise to. Ami khan deserve kura nimite nohoi. Tai laga morom tu unchangeable morom ase. Tai laga morom tu everlasting hua nimite ami khan bachia laga ase de. Ami khan pura bhal kam kuria nimite, deserve hua nimite nohoi. Ami khan jitia Romans 5 laga 8, 9 pure, tate likhi kena ase ki Ishwar pura tu tai laga morom tu eneka kuri kena dikhaise ki ami khan papi thakia homoi te hi Jisu tu hoile ami khan nimite murise koise de. That is The everlasting love. Ketia bi change nahoa laga morom. Ketia bi khotom nahoa laga morom. Ami khan bishi hunibole pai na. Kiba ekta pap kuri dise koile, "Oh, Isor to apni ke chari dise de." Na? That is wrong. Itu galti ase. Moi ekta baba ase. Moi laga bacha para kiba ekta chukri, moi laga chukri 3 sal laga ase na. 3 sal hobo next month tai. To tai para kiba ekta galti kuri dise koile, "Oh, tumi aji para moi laga bacha nohoi," kobo niki moi? Nokobo to. Isor bi ekta baba koi kena ase to ami khan ke na. Jodi ami khan John 1 laga 12 pure ami khan, tate koi kena ase to. Jiman manu Jisu ke biswas kurise, Isor para to hoile tai laga bacha hobole laga adhikar dise koise. So ami khan to hoile tai laga bacha ase to. Moi to hoile Isor laga bacha ase to. Tai laga nokor nohoi to moi to. Tai laga slave bi nohoi to, bacha ase. To moi ekta galti kuri loise koile Isor para moi ke chari dibo niki? That is wrong. Kun baba para hi bacha para ekta galti kura time te, duita, tinta galti kura time te chari diye? "Aji para tumi moi laga bacha nohoi," eneka koi niki? Nakoi to. Bishi jaga te itu wrong teaching ase ki, kiba galti kuri dise koile, baba para chari diye. "Apun to pap kurise, apun to nohobo. Apun to norok te jai jabo." No. Jodi Isor laga morom eneka ase koise koile to Isor laga morom to everlasting nohoi to. Tai to hoile na, ami khan laga jaha homoi laga pap nimite bi murise. Ami khan aji kuria laga galti nimite bi murise, aru aha kali kuribole laga galti nimite bi mura laga ase to tai. Tai jani ase, ami khan perfect nohoi. Ami khan life te giribo kitiaba to jai kena. Ami khan hodai din ekta galti bar bar to kuri na thakibo. Hoile bi kitiaba to ami khan galti kuribo, itu Isor jani ase. Aru itu jani jani kena bi tai ami khan ke morom kuri ase. Kile koile tai laga morom to hoile everlasting ase de. Itu karne nijor ke kitiaba condemn nokuribi. "Moi to bishi papi ase, Isor to moi ke maaf bi nakuribo niki? Moi to bishi galti kuri loise, aya, ita to pap bishi hoise, moi to maaf napabo." Itu Saitan para ana laga ase de. Eneka bhabana nokuribi. Isor para maaf kuribole napara laga pap ki ase dunia te? Eku bi nai to. Paul ekta murderer thakise, tai ke maaf kuri dise. Isor para napara laga eku bi nai. Itu nimite to tai laga morom to everlasting koi to ami khan. Jodi ami khan Isor para to moi ke maaf nokuribo niki koi kena bhabana kuri ase koile to ami khan Isor laga morom to hoile, Isor apuni laga morom to hoile bodli hua laga morom ase koi ase. Tai laga morom to bodli hua laga morom nohoi de. Amen. To number 1 te to hoile, jetia ami khan Isor laga morom ke ami khan accept kuri loi, Jisu to moi nimite murise, moi laga pap nimite murise, moi ke tai everlasting love kurise, na? Everlasting, ketia bi khotom nohoa laga morom to tai moi ke kurise. Itu kotha ke jetia ami khan accept kuri loi na, tetia to hoile ami khan Isor laga mon te to hoile joy ane. Isor laga mon te to hoile ami khan anand ane de. Isor laga mon te ami khan anand ane. Tai to hoile heaven para ami khan ke dikhi kena khushi pai. "Wow, that brought joy in my heart." Utu kotha para to moi laga mon te joy anise. See, Luke 15 laga 7 te ami khan ki dikhi koile, tate koi kena ase, "I tell you that in the same way, there will be more joy in heaven over one sinner who repents than over 99 righteous person who need no repentance." Ki koi ase koile, jetia ekta manu para to hoile Jisu laga morom ke to hoile accept kuri loi, Jisu Isor laga morom te tai wapas ahi jai, tetia to hoile pura heaven to hoile joy para bhorta hoi goise, rejoice kure goise de. See, itu ase to. To jetia ami khan Jisu ke accept kuri loi, tai laga morom ke accept kuri loi, heaven to pura rejoice kure de. Isor bi pura rejoice kure. Itu karne Isor laga morom to everlasting ase de. Tai to hoile 99 ke chari kena ekta laga piche te pulaise to. 99 ke chari kena apuni ke lobole nimite aise tai. 99 ke chari kena apuni ke bisari kena aise tai. Moi ke bisari kena aise. Apuni aru moi laga 100 jon bhal friend thakise koile to, ekta jai jaise koile to ami khan ki kobo? "Eh, jabi na, 99 ase to," kobo to ami khan to na. "Eh, iman bishi friend ase, ekta jaise koile ki matlab, jabi na." Hoile bi Jisu para eneka koa nai to. Jisu para ki koise? Nai. Moi to hoile utu ekta ke bi moi iman hi morom kore. Utu ekta bi moi nimite to iman hi kimti ase, jiman hitu 99 to kimti ase. Jisu laga morom to itu ase de. Apuni ke bisaribo nimite tai 99 ke side te rakhi dise de. Apuni ke tai laga kingdom te anibo nimite 99 ke piche rakhi dise. To bhabana kuri sabi, Isor laga suku laga age te apuni kiman bi kimti ase. You are very precious. Bishi kimti ase de. Nijor ke condemn kuribole bon kuribi. Moi papi, moi tu khotom, moi tu eneka, moi tu itu. Bon kuribi. Kobole start kuribi, Isor, moi apuni laga bacha ase. Ashish tu moi nimite ase. Breakthrough tu moi nimite ase. Blessing tu moi nimite ase. Apuni pra rakhi dia laga ashish khan tu itu moi nimite ase. Kile koile, jitu hoile Isor laga ase, jitu moi laga baba laga ase, utu tu chokra laga bi hoi to. Na, ki koise Jisu pra? Dunia laga baba pra bi bacha khan ke bhal dibole jane koile, swargi laga baba tu hoile najane niki apuni ke bhal dibo nimite? Apuni pra mas mangile tai sap dibo niki? Jisu pra koise to na. Etu nishina tai care kure de. Tai bishi saman rakhi kena ase ami khan nimite. Apun laga need laga saman rakhi kena ase. Apun laga life ke bodli kuribole nimite breakthrough rakhi kena ase. Sob rakhi kena ase. But we must accept his love. Tala morom ke accept kuribo lage. To etu nimite nijor ke papi kobole charibi. Time thakise ekta repent kuribole laga, repent kuri loise. Ita to ile biswas kuribi, apuni Isor laga chukri ase, apuni Isor laga chukra ase. Bible te bi etu pai ami khan prodigal son, na? Prodigal son to ile baba logote hissa mangise, pulai jaise, dusra city te, bishi biya biya kam khan kurise. Last te to gauri dana khabole laga situation punchi jaise. To last te tai ki koise, "Ita to moi baba laga nokor hi kuribo jai kena." Koi kena tai wapas jai, hoile baba pra to dur pra hi chini loi. Baba pra ki koise, "Tumi papi manu, kile aise tumi?" Eneka koa nai to baba pra. "Tumi to pap kurise, tumi to kam nai, ita kneel down kuri kena suku pani girabi, titai moi maaf kuribo," koa nai de. Ki koise koile, "Moi laga chokra laga mon bodli hoise." Isor to ene jani jai de, mon bodli hua nohua to hoile. Ami khan ahi kena acting kuribole bi kam nai. Na. Apuni 2 ghanta pratna kuri kena suku pani girai thakibole bi kam nai. Apun laga mon change hoise na hua nai, tai to ene jani jai. It's just a matter of time. It's just a matter of few seconds. Na. Jeneka prodigal son to hoile wapas aise, taila baba pra accept kuri loise to. Eku bi demand kura nai. "Oh, iman din fasting bohibi," koi kena bi demand kura nai. "Oh, apuni 10 tithe dibi," koi kena bi demand kura nai. "Offering dhalibi," koi kena bi demand kura nai. "Apuni poila Christmas to apuni pura dibo lagibo," koi kena bi demand kura nai. Eku bi demand kura nai to. Dur prai tai laga baba pra chini jaise. Tai to mon change kuri loise koi kena. Aru accept kuri loise. That is our Father. That is the love of our Father. He cares for us. Tai ami khan ke morom kure. Tai to ami khan ke notun banai de. Na? Ami khan to tai laga bacha ase de. Mamuli manu nohoi de ami khan. "Isor, moi to ki ase na? Moi to kam nai. Moi to pagla, moi to pagli, moi to kutta." Etu kobole bon kuribi. "Isor, moi apuni laga bacha ase. Moi apuni laga chukri ase. Apuni pra moi laga jibon te dangor kam kuribo." Eneka kobo lage ami khan. "Apuni pra moi laga jibon pra manu laga jibon change kuribo." Etu stand lobo lage de ami khan. Isor te ami khan laga right ki ase, etu ami khan bujibole zaruri ase. So number one, jete ami khan Isor laga morom ke accept kuri loi, tita to hoile ami khan Isor laga mon te joy.